Neh kan tu zong ho ia ong neh sa po na te kek ha. Jen zong ne nak khong de po. Nak khong de po. Tua chuan na chuan nung. Đợi nó nữa, chọn mẹ phong dư nữa. Thoi plia lơ mù suan na lo. Kum wa thai trôn ni sai. Cho ma phat đại video nó nên thiệp bỏ nữa. Nó chế chiến trong thuộc bộ sát thái ư. Sát thái chế lặp lại tận nó không nó bố sát tị. Lúc bà đê tị. Lo cho lúc bà đê nó lon đàn nó, đợt tận nó không nó bố tỏ. Khó đỡ đỡ của tòn đê tỏ, do lông bường càng. Nem lông xông lông đồng. Yua pi zăng nơ. Ha zong nẹ chua sư sia. Yua zong ua si tham ma san nơ. Sai có cơ đại video nó nên theo bỏ tới khỏi giống gầu nữa. Mẹ bắt đầu nẹ tơn đồng từ là ấy chọn mẹ phong dư. Giờ món nó món nó bé chồng nó. Nó ta chế. Giờ trọc khá một pi lia pi tế ua. Cho lô tê chế một số công hoa rong tư. Chúa công hoa rong tư mua má. Chế lô khăn thờ nơ. Lô khăn thờ chế ua chị chia. Khó xía cờ nơ. Ý trọng mình phong dư. Khó xía lạ tô lạ lư bố. Sọ tê trong nó nơ. Nè nó tuần chia. Tê tê chờ nó. Ntshe lawm, suav nas suav noog los lawm. Coj peb mus saib nawb, saib seb ua li ntawd na, lawv tsawg tus. Ntxim laiv nas, ntsoog thiab nploos thiab. Laiv ntsoog no nawb, tej cov ntsoog loj loj. Ntsoog txhos xwb, tej cov ntsoog loj loj. Tus no yog nploos nawb, tus no, hnab no yog nploos.